الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأنزلنا آية القرآن على جنود وخاشعا ويصلون من خشية الله تلك المصادر من ينزل على متفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور سبح له في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من عين الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله توكلنا بالله. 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 بسم الله آمنا بالله ونؤمن بالله لا خوف عليهم. بسم الله آمنا بالله ونؤمن بالله لا خوف عليهم. بسم الله آمنا بالله ونؤمن بالله لا خوف عليهم. سبحان الله إن الله سبحان الله سبحان الله إن الله سبحان الله إن الله سبحان الله يعظم سبحان الله إن الله سبحان الله بيده سبحان الله العظيم. سبحان الله بيده سبحان الله العظيم. سبحان الله بيده سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. ولا إله إلا الله سبحان الله لا إله إلا الله سبحان الله ولا إله إلا الله سبحان الله الحمد ولا إله إلا الله الذي بقلبه علم قلبه يقين بقلبه مطمئن الذي علم خبير الذي بقلبه علم قلبه يقين مطمئن الذي علم خبير الذي بقلبه علم قلبه يقين قلبه مطمئن الذي علم خبير الذي بمعزوم في منزل إنك الذي لم تزل من المسلمين الذي لم يزل من المنزل إنك الذي لم تزل من المسلمين يا الذي لم يزل من المسلمين الذي لم يزل من المسلمين لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على محمد اللهم صل على وسلم اللهم صل على اللهم صل على وسلم اللهم صل على اللهم صل على وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل على وسلم واستغفر الله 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 تجنوني الله تجنوني الله تجنوني الله الله يا الله يا كريم الله يا رسول الله الله يا الله يا كريم الله الله يا رسول الله الله يا الله يا كريم الله الله يا رسول الله الله يا وزير الله رسول الله صلى الله عليه وسلم تعالى رب الله وبركاته ورسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نبينا صلى الله عليه وسلم وعبد الله من قومه وماذا ولد حمدنا وعلمنا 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 وحمدنا ورسولنا ومن الكافرين من بعد رسول الله وحبيبنا وشفيعنا رسول الله وعبد الله وصحبه رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم قام بأسماء الله بكلماتنا وجعلنا من يرزقنا وعبدنا وتوفنا على ملته ويحشر بزمرة في خير ورفد وعافية في سفر الفاتحة عليك شهد الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بعد الله سيدنا وحبيبنا وملكنا وصاحب الراتب قطب الأنفس الحبيب ورب الرحمن العطاس إلى روح على عبد الله ورسوله إلى روح الحبيب عبد الرحمن بن العطاس من روح الحبيب وسيد بن عمر العطاس وإخوانه ثم إلى روح عقيل عبد الله وصالح بن عبد الرحمن العطاس ثم إلى روح الحبيب علي بن حسن العطاس ثم إلى روح الحبيب أحمد بن حسن العطاس وزر مفروع مدينة عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم يوم عبد الرجال في الجنة وينفعنا بها سبع نورهم وعلومهم ونفعنا بدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء شيء من علمه إلا بما واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وفرقوا بين أحد من الرسل وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير يقول بالله نفسا إن وسعنا وسعنا كسبنا عليها مكتسبا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ولا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبلسنا سيدنا وبه محمد النبي ورسولا رضينا بالله ربا وبلسنا سيدنا وبه محمد النبي ورسولا رضينا بالله ربا وبلسنا سيدنا وبه محمد النبي ورسولا بسم الله والحمد لله والخير وشر ما شاءت الله بسم الله والحمد لله والخير وشر ما شاءت الله بسم الله والحمد لله والخير وشر ما شاءت الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنينا الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنينا الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنينا الله باطنا وظاهرا ربنا واعف عنا ومن الذي كان منا يا ربنا واعف عنا ومن الذي كان منا ربنا واعف عنا ومن الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين من شر الظالمين يا قوي يا متين من شر الظالمين يا قوي يا متين من شر الظالمين صرف الله من المسلمين صرف الله شر المؤذين صرف الله من المسلمين صرف الله شر المؤذين صرف الله من المسلمين صرف الله شر المؤذين يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج لم يكشف الغم من عبده يغفر ويرحم يا فارج لم يكشف الغم من عبده يغفر ويرحم يا فارج لم يكشف الغم من عبده يغفر ويرحم استغفر الله رب المرايا استغفر الله من القضايا أمن الله رب المرايا استغفر الله من القضايا استغفر الله رب المرايا استغفر الله من القضايا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن عباده المطهرين واصحاب المهتدين تبعنا ربي إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من ظلمات إذا وقب من شر النفاثات من عقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس
وسيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته إلى روح سيدنا المهاجرين الأحمد بن عيسى وصليم وفراعهم ثم إلى روح سيدنا المرسل العظيم الفقيه المقدم محمد بن علي بن علي وصليم وفراعهم وجميع سادتنا علي بن علي وصليم وفراعهم أن الله يمرجنا في الجنة ويكسر مثوبتهم يوضيف حسنا وأحفاظنا بهم وينفعنا بهم ويعيد علينا وعلى أولادنا وأحبابنا وبارك لنا وصلنا أنوارهم وعظيمهم ونفعنا بدين ودين والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والفاتحة. سيدنا صاحب الرواد المقدم المرشد وقاصد عبد بن بلد الحب عبد الله بن علي بن محمد الهداد ورسوله وقرعه أن الله من مراجعنا في الجنة ويكسر مصوبة ويضيف حسناته ويحفظنا بهم وينفعنا بهم ويعيد علينا وعلى أولنا وأحبابنا من بركة ما صنع أنوارهم وعظمهم ونفعهم بدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. من رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الذي بنعمه يكافئ ومزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال الكريم والعظيم سلطانه. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد ترد ولك الحمد يردد ولك الحمد بعد الرضا. اللهم على سيدنا محمد في الأولين وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وسلم على سيدنا محمد في المرين على يوم الدين وسلم على سيدنا محمد هذا ترجع ومن علينا وآخر الوزير. اللهم إنا نستحسن ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وتوفيقنا فيك وأمانك وعيدك وذكر من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حاسد ومن شر كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحقنا بالتقوى والاستقامة وعدنا من موجب ذنبنا في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كرم مطعمتنا وظاهر وباطنا يا أرحم الراحمين. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين. استغفر الله العظيم ولوالدي سيدنا رسول الله عبد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله ثم إلى روح سيدنا المهاجرين الله أحمد بن عيسى
ثم إلى روح سيدنا الباقي المقدم محمد بآل وصولهم وفرعهم ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد الحسين الحبسي ووالدنا ووالدهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم كرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا المستنقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك ويا من يخطب صلاة يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على على مصطفى المجتبى المحبب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ما سرت العصبة نصب سابا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وكل من للحبيب ينساب يا ربي صل على محمد صل على محمد واغفر وصحب من كان أذنابا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وبلغ الكل كل مطلب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا
صل على محمد على البرايا جاها وأرحابا يا رب صل على محمد يا رب صل صل على محمد خير الورى منهجا وأصوابا يا رب صل على محمد يا رب صل يا رب صل على محمد ما طير يمن الغنى فأطرابا يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه على من دعا جماسا خلق الخلق لك وعليها علمه وبسط له من بين المنة ما زرت به في أقداره أرسل إلى مصرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلق قدرته لزلت في خلقها جل عبد المحبوب اندثرت آثار صرفه بعلم سادة الغيوب فما جل هذا المن الذي انقرم به المنان ومع جمع هذا البدل الذي برز من حضرة الإحسان صورة وتعطرت بجودي أعناق الوجود وترجبر الدلع والمنترات زدت كريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم القدس الواسع تجليا قضى بانتشار فله في الغريب والساسي فله الحمد الذي لا تنعس العفر بالتعداد ولا ينتقرم بكثرة ترداد حيث أبرد من عالمه من كان صورة هذا الإنسان يتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر تصنع بقلب منيب إلا من ثواب فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه وسلم. يا قلب سرورك توالى بحبيب أمان مناوى جل من شرف وجود بنور
قمرا كون بهجة وجمالا ترقى في الحسن على المقام وتنهى في مجده وتعالى لاحظ العيون فيما اشتهوا بشرا كاملا يديه الضلالا وهو من فوق مما قد أعطوا رفعة في صهونه وكمالا فسبحان الذي أبرد من حضر امتنان ما يذو عن واسمه اللسان ويهار في تعلق معاني الجنان انتشر منه في العالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق النور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آية في ذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه فاجعلوا هذه بشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد رؤوف رحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ضرب بها اللسان أما تضمن الجنان من التصديق بها والإدعاء تثبت بها في الصدور من الإيمان كواعد وتله على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد صلى الله عليه وأشهد أن سيدنا محمد عبدك الصادق في قوله وفعله مبلغ عن الله ما عمل تبليغ لخلقه من فضله ونفله صلى الله عليه أرسل الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وعد الأمانة وحط الله به من الأمة بشرا كثيرا صلى الله عليه كان في ظلمة جعل المتبشرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظم هذه التي تكرم الله بها على البشر وما أوصاهم من نعمة انتشر شرها في البحر والبر صلى الله عليه اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأزمائها وأزكى تحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وقف بحق عبودية وبرز فيها في هلة الكمال وقام بحق عبودية في مواده خدمة الله وأقبل عليها غاية الإجبار صلاة يتصلها صل عليه صلاة يترسل بها صل عليه صلاة يتصل بها صل عليه وينبسط في قلبه نور تعلق بحبه وحبه ويكتب بها بعنايته في حزبه بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين اتقوا صوت البدء بقربه وتفيعوا ظلال أشرف حسنه بحبه وحبه ما عطر الأقوان بنشر ذكراه النسير
والصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان يا رفيع الشان يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان يا رفيع الشان يا رفيع الشان والدرج كل بيت أنت ساكنه ليس محتاجا ليس محتاجا ليس محتاجا إلى سرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان يا رفيع الشان يا رفيع الشان والدرج يا مريض أنت عائضه قد أناه الله قد أتاه الله قد أتاه الله بالفرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان يا رفيع الشان يا رفيع الشان والدرج زمان أنت حاكمه زلم فيه زلم فيه زلم فيه من العوج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان يا رفيع الشان يا رفيع
الدرة المكنونة والجوانة المزنة والكون كله يصبح ويمضي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراقها كالسراج والعيون متشوقة إلى بروز متشوقة إلى التقاط جواهر كنوز وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حمل حملت في ذلك العام إلا تنفي حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمحة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروز من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد نقله بالبطون والزور فأظهر الله بالوجود ماجد التكريم وبسط بالعالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرب الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله حين قرب ودع هذا الحبيب أغلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بترحيب فأمدى وجود الإلهي على أهل الوجود تسج فألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعج سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولقد قد كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم الزهور نورا فاق كل نور صلى الله عليه وأنفذ الحق حكما على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند ودعه أمة تانس لجناب المسعود ومشركة لها بها السماط الممدود صلى الله عليه فحضرت في توبيخ الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على هدوره وجود هذا المولود فانفلق سبع الكمال من النور عن عماد فبرز الحامد المحمود مدعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم أشرق الكون أبديها جاء بوجود المصطفى أحمد ولي للكون وسود وسرور قد تجدد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك
فقبل حسن تفاوت الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بساعة مستمر ليس بعد حيضتنا عطاء جمع الفخر المهمد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلربي كل حمد وجلال يحصر العاد إذا حبانا بوجود المصطفى هادي محمد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين إلهي مرحبا مرحبا جد وبلغ كل مقصد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 يا ذا الحسين مرحبا مرحبا صلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمرون كل حين يتجدد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله يا ربي صل وسلم صلى الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
ولقد اتصف حبيبنا صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما طريق عن كتابته بطون الأوراق. كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المطبع على المعنى الجزم إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة معجلة. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة ولهم عسولة أخلاق الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نصر طبيعي تعطرت الطرق والمنازل وبرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل صلى الله عليه وحبيبنا صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد بخلقه وخلقه بشر بخصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو تلقى عن سيد الوجود صلى الله عليه وسلم في وصف الحبيب وشانه وله العلا بمجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهام عنان صلى الله عليه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاد عنه يقع مولد النبي الكريم حكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم صلى الله عليه. حصل مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. بذلك يسن الختم كما يسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على آله. الله لما ناداني هو فسرت عبدا مملوكا له هو. الله لما ناداني هو فسرت عبدا مملوكا له هو. الله لما ناداني هو فسرت عبدا مملوكا له هو. الله لما ناداني هو فسرت عبدا مملوكا له هو. خير البرية نظره إلي بعد إلا كنز العظيم. خير البرية نظره إلي بعد إلا كنز العظيم. الله لما نادى
فصرت عبدا مملوكا له الله الله لما ناداني هو فصرت عبدا مملوكا له يا بحر فضلي وتجعل جدلي بوصلي قبل المنية حاشا قد تغفل عنا وتدخل يا خير مرسل ارحم شديد الله الله لما ناداني فصرت عبدا مملوكا له الله الله لما ناداني فصرت عبدا مملوكا له أنادي يا خير هادي يقضي بعادي أعطف علي إني محب بذكر أحمد بشر محبا ولو برؤيا الله الله لما ناداني فصرت عبدا مملوكا له الله الله لما ناداني فصرت عبدا مملوكا له أهديك حبي صلاة ربي بادم قلبي بذكر حي كان سلامي على الدوام عند الصباح مع العشي يا الله الله لما ناداني فصرت عبدا مملوكا له الله الله لما ناداني فصرت عبدا مملوكا له اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. ولما ضاف من داران أوصاة محمد عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أيد به في مذكورا وفي محمودا في عمل مقبولا وتوجه في توجه خالصة وسيلة الموصولة. اللهم يا من إليه نتوجه عمل فتعود ظافرا وألا بالرحل فتخشى من فيوت الغامرة. نتوجه إليك بأشرف وسائل لديك سيدنا المرسلين
عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أما رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تذة الكاملة مستودع أمانتك وفي سرك وحامل راعي دعوتك الساملة الأقبل أقبل المحبوب لك ومحشر بأشرف الأفهر في كل موطن من مواطن قربي ومظهر غازي إمدادك في عبادك وسقي سنسار لأهل ودادك سيدنا كونين وأصرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المنصوم منك بأفضل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة ابترام من أحبابه اللهم إنا تقدم إليك هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف المقام العظيم أن تلاحظ في حركتنا وسكتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا من جميع أطوارنا وتقوتنا من جميع رعايتك واسع وقايتك وأن تبلغنا من شرف قرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتقبل منا ما تهرقنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعل في هذا الحبيب من الحاضرين وفي ثرائك اتباعه من السالكين ولحقك وحق من المعدين ولعهدك من الحافظين اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك خاصة فلا تهرمنا وجنونا جميلة هي وسيلة إليك فلا تحيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستافعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمعمل بما عمل وأنت ممن نصر هذا الحبيب ووضره ووله ووضره وأم ببركة وشرف وجنة أولادنا ووالدينا وعلى قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد وعدم راية الكوي في جميع الأوطان منصورة ومع الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وسورة واقسم اللهم قربة المقروبين واقضي دين مدين واغفر للمذنبين وتوبة التائبين وانصرنا رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واغفر شر معتد والظالمين وافتر عظيم ولتيم الحق من جواني الأظهار وإيدهم بالتأييد من عندك ونسر على معاهد من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحسنى جميع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Yang terhormat para habaib dan syaraib, wabil khusus Habib Muhammad bin Abdul Hayy As-Sagaf, dan juga para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin rahimakumullah. Marilah kita sama-sama memanjatkan rasa puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dikehendaki oleh Allah menjadi orang yang baik sehingga kita dapat bersama-sama di tempat yang penuh berkah dan rahmat ini. Semoga dengan perkumpulan kita di tempat ini Subhanahu wa ta'ala akan mengampuni dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan juga dosa jiran tetangga kita. Amin amin ya rabbal alamin.
Salawat dan salam semoga selalu terlimpah dan tercurah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat tabi'in dan tabi'at sampai hari kiamat nanti. Ucapan ampun dan maaf kiranya apa yang ulun sampaikan ada terdapat berupa kesalahan dan kekhilafan. Sekali lagi ulun banyak-banyak minta ampun dan maaf. Qala musannif rahimahumullah wa nafa'ana bi'ulumih fid dharaini amin. Wal maqalatu sadisatu wassalasun an Luqmanul Hakim annahu qala li abnihi, yang artinya perkataan yang ke-36 dari seorang laki-laki yang salih, yaitu adalah Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim adalah seorang laki-laki yang salih yang namanya diabadikan di dalam Al-Quran. Bahkan di dalam Al-Quran itu disebutkan surah Luqman. Dia adalah seorang laki-laki yang salih yang suka memberikan pepadah kepada anak-anaknya. Di antara pepadahnya Luqmanul Hakim kepada anaknya, ya bunayya, innan nasa salah satu asalasin, salasul lillahi wa salasul linafsi wa salasul lidudi. Ujar Luqmanul Hakim berkata kepada anaknya, hai anakku, sesungguhnya manusia salah satu asalasin, yaitu adalah 3/3. Manusia dibagi menjadi 3/3. Salasun lillah, 1/3 itu nantinya akan kembali kepada Allah. Wasalasun linafsi, dan 1/3-nya kembali kepada dirinya sendiri. Wasalasun lidud, dan 1/3 kembali, dan 1/3 itu adalah di bagian daripada ulat. Jadi tubuh kita sebagai manusia dibagi menjadi 3/3. 1/3 untuk Allah, 1/3 untuk diri kita, dan 1/3 untuk ulat. Ini adalah nasihat Luqmanul Hakim kepada anaknya. Apa yang dimaksud dengan Luqmanul Hakim? Fa amma ma huwa Allahu faruhu fa huwa raji'un lillahi ta'ala. Adapun sesuatu yang akan kembali kepada Allah, maka yaitu adalah rohnya. Jadi kita sebagai manusia apabila sudah ajal tiba, maka roh kita adalah bagian Allah. Artinya roh kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila roh kita suci, apabila roh kita tidak ada tercela, maka kita akan mendapatkan keselamatan. Oleh ulama menyebutkan agar roh kita ini bersih dan kita akan selamat menghadap Allah, maka hendaklah kita mempelajari ilmu tentang masalah ketuhanan, mengenal tentang hakikat diri kita, dan mengenal akan hakikat alam. Dengan kita mempelajari akan beberapa hal tersebut, yang nantinya apabila ajal tiba, roh kita kembali kepada Allah dalam keadaan selamat. Jadi ilmunya agar roh kita itu selamat, itu belajar ilmu ketuhanan, belajar masalah ilmu ketuhanan. Kalau ahli sunnah wal jamaah, tanda-tanda ahli sunnah wal jamaah kalau belajar ilmu ketuhanan itu adalah belajar sifat 20. Kita mengenal akan sifatnya Allah yang 20 yang wajib, mengenal 20 yang mustahil, mengenal harus bagi Allah satu, dan juga mengenal akan hakikat-hakikat diri kita.
dan juga mengenal akan sekalian hakikat alam. Nah, dengan demikian apabila kita kembali kepada Allah, maka roh kita akan selamat. Karena roh itu adalah bagian dari Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya roh itu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadirin rahimakumullah. Wa amma ma huwa li nafsi fa amalu. Adapun sepertiga yang nantinya apabila ajal itu tiba, karena ajal itu pasti akan kita ketemui. Seberapa lawasnya kita hidup di dunia, pasti kita akan menemui ajal. Apabila ajal telah tiba, sepertiga diri kita akan kembali kepada diri kita sendiri. Maka dikatakan oleh Luqmanul Hakim, itu adalah amal. Jadi apabila amal itu baik, maka kita akan mendapatkan kegembiraan. Apabila amal kita jahat, maka kita akan mendapatkan kemudaratan. Karena amal itu pasti kembali kepada kita. Karena itu adalah sepertiga bagian daripada diri kita yang akan kembali kepada diri kita sendiri, yaitu adalah amal. Jadi bisa-bisa lagi kita memilih apabila kita hendak mendapatkan ketenangan dan kenyamanan dan kenikmatan, maka hendaklah kita berbuat baik. Apabila kita melakukan keburukan, maka kita akan mendapatkan kemudaratan. Jadi ketergantungan pilihan kita. Ketergantungan pilihan kita. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, wa tilkal jannatu awristumuhuma bima kuntum ta'malun. Itu surga aku wariskan, kata Allah, kepada hamba-hambaku. Dengan apa Allah mewariskan? Dengan apa yang mereka lakukan. Berarti apa? Apabila kita hendak mendapatkan warisan Allah yakni surga, maka hendaklah kita beramal. Maka hendaklah kita beramal. Nah, itu adalah Allah Subhanahu wa taala yang menyampaikan melalui Al-Qur'an. Itu surga aku wariskan gasan orang nambah amal. Karena amal itu adalah alat untuk mendapatkan rahmatnya Allah. Kita ambil contoh, kita hendak membeli makanan. Kalau ada alat transaksi untuk membeli makanan, dan mungkin makanan itu akan kita dapat. Nah, sama halnya tentang masalah akhirat. Kalau kita ada punya amal, dan mungkin kita mendapatkan rahmatnya Allah. Kan itu. Karena kita masuk ke dalam surga itu bukan dengan amal, tapi dengan rahmatnya Allah. Dan mungkin kita dapat rahmatnya Allah tanpa ada alat transaksi. Bisalah kita memakan apa-apa jurang itu. Bisalah kita mendapatkan barang makanan kalau kada ada duit. Ini peribahasa nang logikanya tenang. Kada mungkin. Dan mungkin kita dapat makanan tanpa ada duit. Nah, demikian juga tentang masalah rahmatnya Allah. Innallaha qaribun minal muhsinin. Sesungguhnya Allah itu dekat dengan orang-orang yang baik. Ya, hadirin rahimakumullah. Wa amma ma huwa lidud fajismuhu fahuwa ma'kulud dudi. Adapun sepertiga daripada diri kita yang akan didapatkan oleh ulat fajismuhu, yaitu adalah jisim. Apabila kita ajal tiba, maka jasad kita akan dikubur. Jasad kita ini itu adalah bahagian daripada hulat. Kalau hulat menggeroguti kepala kita, hulat menggeroguti tangan kita, hulat menggeroguti batis kita. Kenapa? Karena itu adalah bagian daripada ulat. Makanya kata Luqmanul Hakim, manusia itu adalah 3/3. 1/3 bagian untuk Allah, 1/3 untuk dirinya sendiri, dan 1/3 adalah untuk ulat. Nah, hadirin rahimakumullah.
Wal maqalatus sabi'atu wassalasun an aliyin karamallahu wajhah wa radhiyallahu anhu annahu qala salasatun yazidunna fil hifzi fi zihin wa yuzhibanna al-bulqama. Perkataan yang ke-37 daripada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ujar Sayyidina Ali, ada 3 amalan. Ada 3 amalan yang akan menambah kuatnya hafalan. Nah, ini perlu bagi anak-anak kita, perlu juga bagi diri kita sendiri. Ujar Sayyidina Ali, ada amalan di mana amalan itu menguatkan hafalan kita. Hafalan kita itu menjadi kuat. Karena seseorang itu 3 bagian. Ada sebahagian manusia orangnya cepat hafal, tapi lakas jua hilang. Lakas jua hilang. Ada juga sebahagian orang itu lambat benar hafal, tapi apabila sudah hafal lambat hilangnya. Ada juga sebahagian manusia demikian. Ada juga sebahagian manusia orangnya itu cepat hafalan, menghafal ini lakas benar hafal, sekali 2 kali bahkan cuman hanya memandang hafal sudah, lambat hilangnya. Nah, ini yang kita cari, lakas hafal lambat hilangnya. Jadi ada 3 bagian manusia. Ada sebagian nang lakas hafalnya, hilangnya lakas juga. Ada sebahagian lambat hafalnya, hilangnya lambat. Ada sebahagian lakas hafalnya, lambat hilangnya. Nah, ujar Sayyidina Ali, ada 3 amalan yang bisa menambahkan hafalan. Artinya ingatan kuat. Wa yuzhibannal bulgham, dan menghilangkan akan bulgham. Bulgham ini adalah dahak. Karena dahak ini salah satu daripada penyakit yang bisa menutupi kecerdasan seseorang. Oleh karena banyaknya bulgham di rakungan, itu bisa menutupi akan kecerdasan seseorang. Apa amalannya? As-siwaku, yang pertama adalah, kata Sayyidina Ali, apabila hendak hafalan itu kuat dan hilang akan bulgham, as-siwaku yaitu adalah basiwak. As-siwaku yaitu basiwak. Bahasa kita basugi, bahasa kita lagi basikat gigi, cuman ada alat-alatnya tertentu. Nah, itu salah satu untuk mencerdaskan otak kita, untuk menghilangkan bulgham. Nang kita sudah kurang hafalan kita lambat hanya hafal, itu amalkan siwak. Itu adalah salah satu yang dikatakan oleh Sayyidina Ali. Oleh ulama menyebutkan di dalam sebuah kitab, lebih 70 manfaat orang yang memakai siwak. Sehingga malam tadi ulun Bapak Dirul Habib ujar Sidin, ada salah satu Habib, ujar Habib Muhammad. Sidin itu di rumah di mana ada sudut rumah ada siwak. Di sudut sebelah kanan ada siwak diandak Sidin, di sudut sebelah kiri ada siwak. Pokoknya setiap sudut rumah itu diandaki Sidin siwak, ujar Habib Muhammad malam tadi Bapak Dirul. Kenapa? Karena Habib tahu manfaat siwak. Disebutkan di dalam sebuah kitab itu lebih 70 manfaat orang yang bersiwak. Di antaranya itu adalah untuk mencerdaskan otak, dan jadi di antaranya untuk memudahkan roh itu keluar dari jasad kita. Pamannya kita ada melihat tetangga kita atau keluarga kita yang sekarang cuman lambat benar roh itu keluar dari jasadnya, ambilkan siwakinya, cepat tuh keluarnya roh. Karena itu manfaatnya bersiwak. Jadi tata cara siwak itu diajarkan oleh para ulama itu mulai tengah
kita tarik ke sebelah kanan, turunkan ke bawah, sampai ke tengah, kita naikkan ke atas. Sampai ke ujung, turunkan ke bawah. Pas seperti bentuk angka 8. Nah, model kayak ini. Kita mulai di sini. Terus sampai ke tengah, naikkan ke atas. Nah, model kayak bentuk angka 8. Kemudian terakhirnya hanyar ke ilat. Jadi niatnya nawaitu an astiyaka sunnatalillahi ta'ala. Kalau umpamanya kita hendak cepat juga, niat langsung aja sahjaku bersiwak karena Allah Ta'ala. Sahjaku bersiwak karena Allah Ta'ala. Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam pernah menyampaikan di dalam sebuah hadisnya, aku sering bertemu dengan malaikat Jibril. Seketika aku sering bertemu dengan malaikat Jibril, tidak ketinggalan dia memberikan wasiat kepadaku untuk bersiwak. Artinya apabila bertemu lawan malaikat Jibril, disuruh malaikat Jibril jangan kada bersiwaklah kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga aku takut paculan gigiku, ujar Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, hadirin rahimakumullah. Nah, di antara adalah manfaatnya siwak, sebagaimana Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda di dalam sebuah hadis, rak'atani bisiwakin afdalu bisabjina rak'atan bila bighairi siwakin. Orang itu sembahyang 2 rakaat dengan memakai siwak lebih bagus daripada orang yang sembahyang 70 rakaat tanpa memakai siwak. Jadi kita sembahyang itu jangan tergesa-gesa. Harus kita bersiwak. Karena Pak, 2 rakaat itu bisa mengimbangi bahkan lebih daripada kita sembahyang 70 rakaat. Karena siwak itu boleh dengan memakai kayu arah, boleh bersiwak itu dengan benda yang kasar seperti kain. Asalkan niat, saya aku bersiwak karena Allah Ta'ala. Boleh dengan kain, boleh dengan kayu arah. Lawan tangan kita Bang boleh lah. Kada boleh, cuman boleh dengan tangan, asalkan tangan orang lain. Boleh. Tapi kira-kira bisa kada pun siapa orang lain. Boleh dengan tangan, tapi tangan orang lain. Kalau tangan kita itu kada dibolehkan memakai. Yang lebih benar adalah dibuncuk, setiap buncuk, masya Allah luar biasa. Orang mengamalkannya. Pakai siwak. Setiap buncur rumah ada di anda ke siwak. Rupanya terbiasa berjalan ke sini ambil kawal bersiwak. Ke sini pulang bersiwak pulang. Maka siwak rancak benar hilang nih. Rancak benar. Kadang-kadang memacul baju lah. Tekipai. Habut mencari. Kada dapat. Omun ulun haram benar siwak kali. Nggih kada peringatan. Itu siwak. Nah, jadi kita biasakan bersiwak. Memang pertama itu kita ada kelihatan supan lah. Apalagi umpamanya kawan kita nang orangnya penggaya, bah ya liwar wah inilah pakai siwak umai. Ngalihai ya kisahkan. Iyalah. Kita hilangkan sifat supan atau pemalu itu hilangkan karena manfaatnya ini luar biasa. Pun. Nah, ya beruku jisin kada supan, tapi bersiwak supan. Nah, ini Masya Allah. Mudahan kita kawa mengamaliakannya. Wasaumu, dan yang kedua itu adalah puasa. Ini salah satu untuk mencerdaskan pikiran kita. Wa qiraatul Quran, dan juga membaca Al-Quran. Nah, 3 amalan inilah kata Sayyidina Ali yang bisa mencerdaskan otak kita dan bisa menghilangkan bulgham. Artinya dahak yang ada pada tenggorokan kita. Buting. Wal maqalatu saminatu wassalasun an Ka'bil akhbar ay malja'ul ulama minal yahudi aslama fi zamani Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Perkataan yang ke-38 dari Ka'bil akhbar. Ada sebagian mengatakan Ka'bil akhbar ini adalah salah satu daripada anak pendeta.
Dia adalah tempat berlindungnya orang-orang Yahudi. Dia berislam di masa Sayyidina Umar bin Khattab. Padahal Ka'bah Akbar ini dia menemui Rasulullah. Di masa Rasulullah Ka'bah Akbar sudah ada. Tapi dia masih belum masuk Islam. Sewaktu Khalifah Umar baru dia masuk Islam. Apakah Ka'bah Akbar itu termasuk sahabat Nabi? Kada. Karena tidak terkumpul dua macam. Karena sahabat Nabi itu mesti terkumpul dengan dua macam. Pertama, pernah bertemu dengan Nabi. Yang kedua, orang itu beriman. Ada Ka'bah Akbar ini memang semasa dengan Nabi. Semasa dengan Nabi, teman kada beriman. Sesudah Nabi kita meninggal dunia, baru dia masuk Islam. Berarti Ka'bah Akbar itu bukan bagian daripada sahabat Nabi. Ujar Ka'bah Akbar, al-khisunu lil mu'minin minasyaitani salasun. Benteng yang kukuh bagi orang-orang mukmin daripada gangguan-gangguan syaitan salasun. Itu ada 3 macam. Ada 3 macam. Benteng yang sangat kukuh, yang sehingga syaitan itu tidak bisa menggodanya. Ujar Ka'bah Akbar. Yang pertama adalah Al-Masjidu Hisnin. Pertama adalah masjid. Itu adalah benteng yang sangat kukuh, yang tidak bisa ditembus oleh syaitan. Makanya apabila kita ke masjid, kamu salat, niat dan tujuan kita apa? Untuk menjaga anggota kita agar tidak melakukan maksiat. Karena apabila sudah di dalam masjid, kita sudah jauh daripada syaitan. Artinya syaitan kada pacangan kawa menembus benteng masjid. Itu kata Ka'bah Akbar. Benteng yang sangat kukuh, yang tidak bisa ditembus syaitan, itu adalah masjid. Jadi salah satu niat kita, selain daripada kita tolak dari rumah itu menjunjung perintah Allah, menjunjung perintah Rasulullah, untuk menjaga hati kita, dan juga untuk menjaga anggota agar tidak melakukan maksiat. Itu salah satu niat kita untuk tulak ke masjid, kita ke musalla. Padahal kalau di dalam kitab itu musalla ada dabibna, masjid saja sebutannya. Di dalam kitab itu masjid kada ada musalla, apalagi langgar makinnya jauh lagi. Dada. Cuma masjid itu ada 2. Ada masjid jami', ada masjid. Masjid jami' itu apa? Masjid jami' itu adalah tempat itu digunakan untuk sembahyang berjamaah serta melakukan sembahyang Jumat. Itu dinamakan masjid jami'. Adapun masjid adalah tempat untuk melaksanakan sembahyang berjamaah dan tidak dilaksanakan di tempat itu untuk sembahyang Jumat. Itu dinamakan masjid. Jadi sebenarnya nang di hulu nang di hilir itu langgar apa Miftahul Asrar. Nah sebenarnya itu tulisannya masjid Miftahul Asrar. Nah sebenarnya itu bukan langgar. Kenapa dikatakan masjid? Karena itu adalah tempat sembahyang berjamaah. Karena tiap sesuatu, tiap tempat yang dilakukan untuk sembahyang berjamaah itu dinamakan masjid. Kemudian yang kedua wazikru hisnin, itu ada zikir. Jadi apabila kita berzikir itu adalah satu benteng yang kukuh yang bisa melemahkan syaitan. Artinya syaitan tidak akan bisa mengganggu akan diri kita ketika zikir. Disinilah kita mengetahui bahwa Allah mengingat kita. Kan kita kada tahu apabila Tuhan ingat akan diri kita. Di seketika kita berzikir dengan Allah, disitulah Allah ingat dengan diri kita. Kita berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sewaktu kita melafalkan kalimat thayyibah zikir la ilaha illallah, disitulah Allah mengingat diri kita. Jadi situ ada 2 pandangan hakikat yang mesti kita lakukan, yang mesti dilakukan oleh hati. Pertama, Allah yang berzikir kepada dirinya sendiri. Kedua, di saat itulah Allah mengingat diriku. Hendak mengetahui Tuhan itu ingatkah ada kalawan kita?
kita mengetahui ketika kita ingat atau ketika kita berzikir. Kemudian yang ketiga itu adalah qiraatul Quran hisnin, baca Al-Quran. Itu adalah satu binting yang sangat kukuh. Lebih-lebih kita baca Al-Quran ayat kursi. Ya kalau ayat kursi. Kita baca Al-Quran, yang kita baca itu ayat kursi. Karena apabila kita membaca 12 kali, ujar Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam membaca ayat kursi, itu sama kita membaca Al-Quran 3 khatam. Apabila kita baca ayat kursi, maka diri kita sudah terbintingi daripada syaitan. Jangan sampai kita lupa baca ayat kursi. Karena itu binting yang sangat kukuh. Agar syaitan tidak bisa menggodakan diri kita. Coba lihat, orang-orang dahulu mengajari wirid kawan kita. Setiap waktu membaca ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ini mesti kita pertahankan. Mesti kita pertahankan wirid orang-orang dahulu yang diwariskan kepada kita. Jangan sampai kita ubah. Jangan sampai kita hilangkan membaca wirid itu dengan menghilangkan atau kadang membaca ayat kursi itu. Karena di dalam hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan siapa yang membaca ayat kursi maka dia nantinya akan matinya dalam keadaan beriman. Jadi kita istiqamahkan. Jangan sampai kita ubah. Jangan sampai kadang kita baca saat disembahyang ayat kursi. Nah, jadi apabila kita membaca 12 kali ayat kursi di waktu beisukan lah, baudu, dalam keadaan baudu, waktu beisukan kita baca 12 kali, maka sama halnya kita membaca 3 khatam Al-Quran. Lain lagi surah Al-Ikhlas. Nah, surah Al-Ikhlas itu jangan sekali, harus 3 kali. Karena itu menempati 1 khatam bacaan Al-Quran. Di zaman dahulu di kota Baghdad, Irak, ada seorang raja yang soleh. Yang di dalam kitab disebutkan, raja itu salah satu orang yang terlepas daripada pertanyaan mungkar dan nakir. Namanya adalah Harunur Rasyid. Harun ar-Rasyid ini pengumuman kepada rakyatnya. Aku menyelenggarakan sayembara baca Al-Quran. Siapa yang tadhulu khatam Al-Quran, aku beri hadiah. Banyak orang-orang yang lihai baca Al-Quran mendaftar. Karena akan mendapatkan hadiah. Ada yang sejam membaca sudah 3-4 juz. Ada seorang laki-laki yang sholih yang dijadikan oleh Allah menjadi seorang wali Allah, itu adalah Abu Nawas. Orang banyak sudah mendaftaran. Sidin Tadudi, orang sudah 3-4 juz sudah baca Al-Quran, Sidin hanya mendaftar. Abu Nawas itu orang yang panjang pikiran, orang yang paling cerdas di kota Baghdad di zaman Harun ar-Rasyid. Jadi ditanya orang Abu Nawas ini kan sudah mendaftar belum lagi, habis mendaftar. Habis mendaftar tuh kadang mau ambil Al-Quran, Sidin kadang duduk di meja sambil minum. Tak kejut orang kenapa ikam Abu Nawas? Maka ikam mendaftar. Kenapa kadang baca Al-Quran? Maka hendak mendapatkan hadiah dari raja. Tatap haru anuka Abu Nawas itu santai. Sampai orang 3-4 jam dan baca Al-Quran sampai 5 juz, 6 juz, 7 juz. Hanya Sidin duduk. Baca Sidin surah Al-Ikhlas 3 kali. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sidin berteriak, aku pemenangnya di sini. Dipanggil raja. Bahwa Abu Nawas mengatakan bahwa dia orang yang pemenangnya dalam sayembara ini. Lalu dikata si raja tadi, sudahkah engkau selesai membaca Al-Quran sehingga engkau menjadi pemenangnya kepada Abu Nawas?
Ujar Abu Nawas, aku sudah menghatamkan Al-Quran, yaitu dengan membaca surah Al-Ikhlas 3 kali. Sebagaimana dikatakan oleh Rasulullah SAW, siapa yang membaca surah Al-Ikhlas 3 kali, maka sama dia menghatamkan Al-Quran. Dengan demikian, akhirnya yang menjadi pemenang adalah Abu Nawas. Bujur ke salah? Bujur. Satu mat hasil menghatamkan Al-Quran, nang lain nang 3-4 jam sudah baca Al-Quran, kalah juga dapatnya Abu Nawas. Nah hadirin rahimakumullah. Jadi 3 hal ini yang membintingi daripada syaitan. Yang pertama itu adalah masjid, yang kedua adalah kita berzikir kepada Allah, dan yang ketiga adalah baca Al-Quran. Lebih-lebih itu adalah ayat kursi. Nah kemudian selanjutnya wallahu a'lam. Mungkin sampai di sini ulama menyampaikan. Mudahan apa yang kami sampaikan ini ada manfaatnya. Salah hilaf mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Iya kalau Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad bin alihi washabihi ajma'in. Allahumma salli salamatan wa sihatan ala wa nabiyyikal hujjaji wal hujjati wal musyrikin. Al-Badri wal-Badri minal muslimin wal-Qina sallallahu ala qawmil kafirin. Allahumma habib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karihna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna ya Allah minar rasyidin. Allahumma qina adzabaka yawma tub'atsu ibadaka warzuqna al-jannata bighairi hisab. Allahumma audin kama alamtana fardun bi'tijayyihi. Allahumma ftah alaina futuhal arifin waj'alna ya Allah minal ulama'il amilin wahdina ila tarikil mustaqim. Allahumma kharijna min zulumatil wahmi wa akrimna bin nuril fahmi waftah alaina hikmataka wal musara alaina min hadaini rahmatika birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khatimna bil khatimati sa'ada waj'alna minal ladzina muhta wa ziyadah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zi syafa'ah wa saqi zabi ziyadah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya